Pa dobro večer. Dobro večer, Močvara. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Uvijek mi je drago kad dođemo u Močvaru i kad ima puno ljudi. Hvala vam što ste došli. Ja sam Milan Fošner. Večeras ovdje je moj 6. nastup u Močvari, a promocija moje 6. knjige koja se zove Kratke priče za čitanje prije smrti. I to je, kao što sam naslov kaže, knjiga kratkih priča. Pošto nemam običaj čitati kratke priče ili dijelove iz svog romana, na ovakvim nastupima ja smatram da je to baš dosadno i ubija u pojam. Pročitat ću nekoliko svojih pjesama iz svojih prethodnih knjiga, pa vi to poslušate, pa ćemo onda prestati sa naslovom, pa ćemo ići doma. Malo sam histeričan, ali pokušat ću se smiriti. Relativno, da. Pročitat ću prvu pjesmu koja će najbolje objasniti moje psihofizičko stanje. Užasno vam je, dobro zar ne? Ovako idem. Evo ga, opet ste ovdje. I opet vaša usrana lica gledaju u moje usrano lice. I opet sjedite uz piće, u mraku i očekujete od mene zabavni program. Naravno, ja ću na to reći, draga gospodo, stvarno ste blesavi. Ja vidim samo jad i bijedu gdje god da se okrenem. Ljudi oko mene su gladni i nemaju od čega da žive. Ljudi ovdje nemaju da kupe djeci knjige za školu. Ljudi ovdje žive bez nade. A političari su sve deblji i sve ružniji i svako malo bacaju kosti. I onda se narod glođe zbog partizana i zbog ustaša, kao da je nama sada važno čiji je nož bio krvaviji. Penzioneri su u Hrvatskoj žilavi i uporni. Penzioneri samo čekaju da im se vrate ukradene penzije i to je pravi smijeh. Recite me, koja je pošta vječnih lovišta? Doktori i profesori ogrezli u mitu, ali tu je barem stvar jasna. Koverta je koverta, a kontejner je kontejner. Tko je vama kriv što još nemate završeni fakultet? I o čemu pričamo? Ljudi rade i ne primaju plaće za to i svejedno i dalje odlaze na predizborne skupove i onda se tamo skupljaju kao muhe oko hrpe govana i mažu papirićima i slušaju govore, a poslije idu kući i plaću dok kuhaju krumpire. I nemojte nikome reći, klinke se ovdje jebu za jednu običnu majicu, a one malo mlađe će dobiti mobitel, tko ne bi riskirao samo 6 mjeseci uvjetnoga zbog malo mladoga mesa. I zašto nitko ne kaže da je sloboda prodana? Moji prijatelji iz klupe su ostavili svoje kosti u Slavoniji, a oni koji su preživjeli rat sada se vješaju o zastave. Par muktaša je sjebalo cijelu generaciju. Nije u redu. Nije u redu i ja vam sada pričam o tome, iako znam da ne vrijedi. Kažu da revolucija jede svoju vlastitu djecu, a meni se samo čini da je revolucija ovdje svoju djecu samo izmučila i ostavila na životu. Neka naruči novo piće one koje ima i neka pogleda oko sebe one koji može. Mrak će nas i onako sakriti sve kada večeras izađemo odavde. Užasno vam je dobro, zar ne? Hvala vam. Noć uz piće. Još jedna noć uz piće ovdje gore kod mene. Sjedim sam i čitam dok vatra u mojoj peći kucketa. Lijepo je tu gore kod mene. Bacim neko drvce tu i tamo.
pa peći dalje pucketa, pa ja potegnem za sve dobro napisane riječi i priznajem, potegnem i za one loše napisane riječi i stvarno je lijepo tu kod mene. Dok vatra curi iz peći napolje, ja opet bacim neko drvce, pa se igra nastavlja. Da svijet nestane ovoga trena, ne bi bilo nikakve štete, osim što bi se ubojice izvukle. Hvala vam. Teško je sanjati ljude. Moji snovi slabo funkcioniraju kada su neki ljudi u pitanju. Jednostavno, neki od mojih snova su uništili neki ljudi, a većinu sam svojih snova uništio ja sam, opet zbog nekih ljudi. I mnoge noći sam potrošio da doznam zašto je to tako. A ova pjesma je samo jedan mali prilog tome. Zahvala životu. Što da čovjek radi kad su dani takvi? Umiranje od vrućine i mizerno plaćeni poslovi. Golubovi na Trgu Republike i golubovi u bilo kojem drugom gradu. I sirene automobila koje paraju noć. Ne razumijem sve te riječi, ali osjećam kao da su stvarne. Stvarne kao što su stvarne plima i oseka. Stvarne kao što su stvarne bolest i tuga. Stvarne kao prošlost koja se stalno ponavlja. Ne razumijem sve te ljude i ne razumijem zašto se toliko trude da izgledaju stvarno. Svi ti biznismeni i istraživači i advokati i sportaši, urednici dnevnih novina, saborski zastupnici, trudne žene sa svojim muževima, njihova sreća i njihovo nastojanje da dožive ljubav. Djeco, ja sam zahvalan za svako pivo i zahvalan sam za svako drugo piće. Zahvalan sam za cigarete, zahvalan sam za ženu u mome krevetu. Zahvalan sam za svako novo samouništenje. I možda je sve to možda i moglo ispasti bolje, ali tko bi znao. Prošlost mi se uvijek vraća, dok golubovi umiru od vrućine i dok sirene automobila paraju noć. Hvala. Obična je noć. 15 do 20 cigareta, to je puno pepeljara, i pola boce viskija, 2 svijeće i ventilator koji ide lijevo desno. Na mome radiju je Tom Waits i kurva od $15. A moj trbuh je sve veći i veći i progoni me misao da je nagon za samoćom opasniji od samoće same. I moja draga je predaleko da vidi sve ovo i svijet je preblizu za mene i ja tipkam kao lud. Obična je noć dok mačke preživljavaju u kantama za smeće. Obična je noć dok automobili jure ravno u smrt. Obična je noć i za njih i za mene, a evo i za vas ovdje. Hvala ljudi. Dobacivači iz zadnjih redova. Pjesma koja večeras nema neku funkciju, ali ja ću pročitati jer ima prostih riječi, ali to volite. To jest, ljudi to obično vole. Dakle, dobacivači iz redova su uvijek tu i to je pod obavezno. Redovitiji su od redovne publike. Pravilno su raspoređeni u zadnjim redovima, poput pasa u šinteraju. Oni imaju njuške kojima znaju namirisati svoj trenutak. Život im je dao instinkt da prepoznaju svoju situaciju i oni samo čekaju da im ja dobacim kost i onda kažu ne seri ili kažu jebem ti majku ili najčešće kažu
čitaj dalje pederu. Ali na kraju, obično uvijek netko pošalje pivu za moj stol, jer kada si u zadnjem redu, najbolje znaš kako je ovaj pas žedan. Hvala. Nekad ljubav poput uragana proleti kroz dušu. Nekad ljubav poput uragana proleti kroz dušu i ti onda sjediš sam na nekoj stanici i sa glupim osmijehom na licu uvijek se pitaš kako je do toga došlo. Dok ljudi oko tebe prolaze, vjetar bez prestanka slama sve ono što je preostalo u tebi, a jedino razočaranje preživljava sve to. Dobro, ok. Noćni tramvaj za remizu. Noćni tramvaj za remizu. Besplatno grijanje za bjednike. Svatko u svojoj sjedalici sa mokrim čizmama, glave naslonjene na prozor. Svi se bojimo dok bijesna djeca urlaju. I svi smo isti i spokojni kada ovi izađu na svojoj stanici. Zagreb je najljepši grad na svijetu kada imaš svoju bocu crnoga vina i kada vani pada snijeg. Nema kontrole, nema presije. Svatko u svoje sjedalice sanja da će jednoga dana otići odavde. Samo još jedan krug, samo još jedan krug. Svi sanjamo da ćemo jednog dana otići odavde. Za oni koji su prvi put ovdje, Mario Kovač obično kaže da sam ja pjesnik za sprovode i da mi je tamo mjesto, pa i s njim tako sam malo nešto sjeban. Čim ovo završi, ja ću se smješkati i kao možda ćemo se još malo zabavljati. Ali evo jedna tužna pjesma o mome prvom automobilu. Kupio sam ga za 500 maraka i na početku je izgledao kao prava prilika. Bio je to užasno sveglav auto i žmigac se je palio samo kad bi on to htio i nikad ih nije gasio, koliko god su nas drugi auti blendanjem upozoravali da to učini. On se pravio da to ne primjećuje i nikad nije uzvraćao koliko god sam ga molio za to. Onako crn, izgledao je poput stare, očerupane mačketine na svim dijelovima gdje se boja još držala. I ja ga zbog toga nisam smio prati, ali to nije smetalo ni njemu ni meni. Trošio je puno, benzin, ulje, voda, nije mu bilo važno. Lokao je kao smuk, ja mu zato dado himne po svome omiljenom pjesniku. Hajde Buk, molio sam ga, odvezi me u grad. I ovaj bi iz 5. ili 6. upalio, a susjedi su izlazili na balkone da vide što se događa. Uložio sam u njega čak 30 kuna i na Trešnjačkom placu sam kupio 2 crvene majice, navukao sam ih na prednja sjedala za slučaj da jednoga dana povezemo neku malu. Nikad nijedna mala nije pristala na tu crnu kombinaciju. Ja bih ga ponekad natjerao čak i na 80, a nama je to izgledalo kao da idemo 180. Vjetar je fjukao na sve strane, tresli smo se on i ja. I kraj je došao naglo. Gledaj, automehaničar mi govori, gledaj, ničeg više nema, sve je trulo, sve je hrđavo, nećeš uspjeti ni do otpada sa njime. Ja sam plakao za vrijeme te posljednje vožnje i upravo sam se gušio od suza i govorio sam mu, dobri moj Buk, mi nikada nismo dobili ni jednu utrku, ali smo uvijek stigli gdje je trebalo. Evo, opet nam trube i opet pale svjetla za nas. Zamislimo da je to u našu čast. Jer na kraju smo uvijek isti.
hrpa starog željeza i hrpa starih kostiju. Izdrži još ovu vožnju, dobri moj buk. Neka trube i nek pale svjetla, kojih jebe, stari moj, mi smo uvijek stigli gdje je trebalo. Hvala ljudi. Evo zadnja pjesma iz ove knjige, užasno je dobro za ne, sva ta gostovanja po malim gradovima. Obično kad ih čitam kad čitam ovu stvar, zaista po tim malim gradovima uvijek se nađu neki lokal patrioti koji se jako kao, nemoj ti sad, kao mi smo ipak iz Koprivnice ili Križevaca ili Siska. Dakle, ništa mi dobroga nisu donijela sva ta gostovanja po malim gradovima. Uvijek sam se vraćao bolestan zbog čekanja na jutarnje vlakove i autobuse i sjećanja na dječje zube po WC-ima. Sve te djevojčice nisu bile jače od čekanja na jutarnje vlakove i autobuse. Noći provedene u stol i nogomet sa gazdama, noći uz biljar i pikado, noći sa ženama od 50 godina, noći sa njihovom šminkom na usnama. Uvijek su imale kilograme šminke na tim usnama i ja sam uvijek povraćao zbog te šminke, mnogo rijeđe od piva. One nikada nisu kupile moju knjigu i uvijek su mislile da je dovoljna njihova šminka, ali nikad nije bila dovoljna. Sve su bile razvedene i sa stanom i njihova prošlost obješena u njihovim ormarima im je davala snagu za mene. A ja sam povraćao poslije po kolodvorima zbog njih. Ok, bilo je lijepih trenutaka, uvijek su me dočekali sa plakatom i uvodna riječ je uvijek bila moćna. I onda bi sve krenulo svojim tokom. Pjesme uz pivo, pjesme uz vino, pjesme uz cigarete, pjesme uz publiku koja odlazi, pjesme za zaborav. I opet bi sve išlo svojim tokom. Policajci koji traže ličnu i razlog zašto sam ja tu. I nisu znali šta bi sa mnom, a nisam znao ni ja. I sve je išlo svojim tokom. Kondukteri, glavni kolodvor, tramvaj koji nikad nije došao, povraćanje, spavanje, glavobolja i novi dan. Nikada mi ništa dobroga nisu donijela sva ta gostovanja po malim gradovima. Veliki pjesnik iz Zagreba je bio u vašem gradu i sutra možete u školu, i sutra možete na posao, i sutra možete u pizdu materinu što se mene tiče. Vjerojatno ćemo se opet vidjeti za godinu dana. Hvala ljudi. Dozvolite mi da pročitam još par stvari iz knjige Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Ovo je moj roman, ovo je nešto, ovo ono, skupilo se toga u ovih 12 godina. Prije 2 godine sam ovdje bio, bilo je ugodno biti Milan Fošner tih dana, napravila mi Močvara i plakat, to je bilo moji 10 godina u Močvari. Ovo je već 12 godina u Močvari, jer sam ovdje počeo i drago mi je da sam ovdje. Evo 6 knjiga je proteklo od tih 12 godina. Nije loše. Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Osjećam se poput staroga ormara kojeg su pojeli crvi i se škripi dok dišem. A dok kašljem, sačuvaj me Bože, proglasite neku nepogodu i spasite stanovništvo. Ja se najbolje osjećam noću uz piće, jeftinije je i puno je bolja zabava i muzika mi uvijek odgovara. Ja slušam klasike na 3. programu, sumanuti sati uz muziku i pivo. Svi moji strahovi su sakriveni u bocama od piva. Zvao bih neke ljude da im kažem nešto, ali ljudi spavaju ili se pretvaraju. Kolektivna svijest ne bira način da zajebe pojedinca. I Diogen je bio u pravu, i Neron je bio u pravu, i svatko je njih bio u pravu na neki svoj način. A na mome radiju su noćne vijesti. I Mozart
će pričekati da nafta još poskupi malo i beton će pričekati da negdje još ubiju 100-tinjak ljudi, dok crvi napreduju u svome pohodu. Moji strahovi, sakriveni u bocama od piva, samo čekaju da svane. Hvala, iskreno hvala. Daleko od kuće. Uzeo sam sobu u hotelu Royal, ali samo je ime bilo kraljevstvo. Bio sam daleko od kuće, 442, netko će već prepoznati. I moja soba je bila blizu lifta i vrata su se otvarala i zatvarala non stop i bila je noć, a ja sam imao temperaturu. Izgledalo je kao da se sprema kraj svijeta. Sjedio sam na prozoru, skroz izluđen i skroz mokar od znoja, umotan u bijelu plahtu sa rupom od cigarete nekoga bivšeg gosta. Ja sam gurao kažiprst u tu rupu satima i ostao sam sjediti na tome prozoru cijelu noć. Ulica Kralja Petra je bila ispod i bilo je mirno, samo poneki taksi iz koje bi nekad izašla neka žena i onda bi se pokrenuo lift i vrata su se otvorila i ona nikad nije izašla na ovome katu. U jednom slučaju su bile dvije žene odjednom i opet se čuo lift kako ih vozi i one su otišle negdje gore ispred mene, a ja nisam imao novaca za njih. Pravo si. Ali imao sam temperaturu i ustao sam do lavaboa i gurao ruke pod vodu, zatim lice pa cijelu glavu. Pio sam vodu i zatim sam pišao u taj isti lavabo i vraćao se na svoj isti prozor. Bio sam daleko od kuće, izgubljen i više je to bilo beznađe, a mnogo manje nostalgija. I opet sam vidio sebe kako pišem u lavabo i bio je bijel poput moga lica, bio je poput plahte sa rupom od cigarete. Vidio sam svoje lice sa rupom od ko zna čega u tome ogledalu hotela Royal, u tome gradu, negdje pri samome kraju sveta. Hvala. Pjesma posvećena jednome od mojih idola. Dotični, a ima još neki koji se zovu Balašević, Bora Đorđević, Milan Mladenović i Johnny Štulić. Gluperde i dalje lutaju. Hej Johnny, pišem ti iz Zagreba, iz zemlje Hrvatske. Tu je sve kako si ostavio, samo ipak malo gore. Postotak se je nešto promijenio, sada je puno više nas u ilegali. Mi svi protiv njih. Oni svi na glamuroznim zabavama, pa onda na naslovnim stranama. A mi svi ostali u crnoj kronici i onda si mašemo dok se gledamo u osmrtnici. Javljam ti, Johnny, da je Mary još uvijek živa. Samo sada ima veće sise nego prije i svi je zovemo sponzoruša. Johnny, ljepša je nego ikad prije. I znaj, Johnny, da ko Sijanera ovdje više skoro da ni nema. Čelavci su sada tu u igri. Čelavci se igraju pištoljima, pevaljke pevaju nogometašima. Sustav vrijednosti je pojeo sam sebe, baš kao što si predvidio da će biti. Jedino je Jajo Houra uspio nadmašiti sva očekivanja, jedino njegov trud nije bio uzaludan, koliko god nas on uvjerava da jeste. I znaj, Johnny, da ne idem na koncerte što ih lešinari prirežuju u tvoju čast. Oni kažu da se to zove tribute, a meni se taj tribut rimuje sa lutke od krvi bez trunke ideje ubice na cesti. I moram ti još reći, Johnny, da šljakari ovdje i dalje loču ko pesi i da su neželje i dalje bez stana i da su studenti i dalje bez diplome, te beskrvne pičkice
bez imalo snage da dignu svoj glas. Nitko od njih ni ne zna što su bile barikade. Djeluju mi poput robota, te njihove zabijene glave u pijesku, dok ih gledam kako čeka na svoj red na burzi za nezaposlene. Johnny, još imam snage da pišem pjesme. Na strateškim mjestima su i dalje isti ljudi i zbog toga je situacija, inspiracija totalno neizvjesna. Dragi Johnny, moj osjećaj je beskrajna samoća. Kluperde i dalje lutaju daleko, ja se bojim da ne odvuku i mene. Hvala. Meni je toliko drago što ste došli, zaista. Ali ova pjesma se zove Jebite se. Ja moram pročitati. Jebite se i ne kažem vam to u dobroj namjeri. I jebala si Bukovski, on bi se sa mnom složio barem u tome. Vjerojatno nikad niste čitali Prevera. A on je znao što je anarhija i znao je što je glad. I znao je da topove daju djeci, da djecu daju topovima, dok se vi hranite u reklamama i nedelje provodite u šopingu sa mislima da u ponedjeljak dignete novi kredit. Zatrovani ste televizijom i jeftinim novinama. Jebite se, od naslova se ne živi. Velika slova nikada neće pobijediti ova mala slova. Stvarno ste tupavi i jebite se zato. Slijepa bagro, nenačitana i nevaspitana, do kada čekati na vas? Ja nemam više vremena za to. Pola života sam već prevalio, a kao da sam 3 života preživio. Pišao sam krv, a vi ste samo načuli nešto o tome. Smijete se u mraku od kada vas poznajem, to je mnogo sigurnije, jel da? I jebite se, neke od vas mogu staviti pod levo jaje, a neke od vas mogu staviti pod desno jaje. Ja se trudim da imam jaja u svakom slučaju. Grozničavi ste dok tražite komociju, prazni i bezlični, poput bijelih zidova ili poput bijelih radijatora u kupovnicama vaših roditelja. Neka sve bude po propisu. Završite školu, završite posao i zgrabite svoju ženu za vrat. Neka vam kuha i mlatite je često. Ako vas ne zanimaju žene, zgrabite svoga muža za jaja i sjedite u njegova kola i pogledajte mu novčanik prvo, da biste bile sigurne da nećete ispasti poslije prvoga zavoja. Iako bi bilo puno povoljnije za vas da mu pogledate nokte na nogama ili gaće koje je nosio jučer. Jebite se i dalje vam to govorim bez ikakve dobre namjere. To vam se kaže ovaj promašeni polupjesnik sa puno talenta i bez ikakvih primanja, koji živi na brdašcu sa kojega se vidi Zagreb i gdje sunce sija većinom dana. Sadio sam paradajz u svome vrtu prošloga ljeta, ali mi nije uspio. Jebite se zbog toga. Hvala. Ja mislim da bi bilo u redu da pročitam još jednu pjesmu pa da završimo sa ovom književnom večerim. Pročitat ću pjesmu Mladosti, posvećenu svojim prijateljima koji su ju izgubili i vama koji još živite u nadi da ste mladi. Dok gledam stare fotografije, pomislim, jebite, prošlo je sve to. Ali ipak neka struja prođe i neke djevojke se smiješe na tim slikama moje prve ljubavi koje me grle. I neki parkovi su tu, parkovi i klupice kojih danas više nema. A boce od piva na tim slikama izgledaju zastarjelo, ali mi ih svejedno i dalje držimo poput trofeja i radimo grimase poderanim trapericama. Tada smo još bili mladi
i pivo je za nas imalo veličanstveni okus. Zvoni mi telefon. Znaš kuću, brate. Mislio sam da ću baciti jako dalje. Još nisam stisnuo ko je zvao, iako mislim da znam. Ko je? Znaš ko je zvao? Mario Kovač. Aj, hvala ti, Mario, što si prekinuo moje zadnje stvari. Stvari, ljudi, ono... A ja te uvijek zovem, to moraš priznati. Mario, moram da se sad osjećaš sjajno zbog toga. Ako je uvijek. Ljudi, hvala vam svima što ste došli ovoga. Nadam se da ćemo se naći u nekom boljem raspoloženju ovoga negdje drugdje. Hvala vam, iskreno od srca, nemam sad. Ne treba mi to, imam već dovoljno godina. A tebi, Mario, hvala, ne znam šta ti to sad trebalo, koja je to sad... A ja te uvijek nazovem, tradicija se mora poštovat, ti si baš... Mislim da si ispao duhoviti Mario Kovač, hvala. Kako što popiti? Pa ne znam, popit ćemo je tako. Curke, hvala svima. Što su pokupili mast, korog, nikne digo stine, ako njima čast, diviš ne babilonci. Što su nam zapasili, nema strane, krivi smo mi što smo ih pustili. Baš da su sljedeće radi, vrtati majali, jednom travicu pali, ali nisu naogori, krivi smo mi. Ti si ti čeni. Nisu ti silni, infantilni, što su puško sanjali. Krivi smo mi što smo se sklanjali. O ne, mijenjaju se kulice. Ovdje sve čekati na nas. Ne bite mnogo, ne znaš što si ti nađe od nas. U tom planetu super smo se družili. Nama je lepo, taman kako smo zaslužili. Nisu krivci, depresivci, lutevci, kopate, tu su rušili, pa sada nama njube lopate, krivi smo mi. Nisu krivi sedativi, koji krivi su sputali, sorry matori, krivi smo mi koji smo čutali. Tu je roba i pošti nam mora,